Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na indriyapaccayo, neva vipākānavipākadhammadhammaṃ paṭicca, neva vipākānavipākadhammadhammo uppajjati na indriyapaccayā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, tayo mahābhūtā puna asayyasattānaṃ mahābhūte paṭicca rūpajīvitindriyaṃ ajānapaccayā. Vipākaṃ dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati na jhānapaccayā. Pañca viññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā puna dve khandhe paṭicca dve khandhā. Neva vipākānavipākadhammadhammaṃ paṭicca, neva vipākānavipākadhammadhammo uppajjati na jhānapaccayā. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ asayyasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca puna na maggapaccayo. Vipākaṃ dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati na maggapaccayā. Ahetukaṃ vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tīṇi. Neva vipākānavipākadhammaṃ dhammadhammaṃ paṭicca, neva vipākānavipākadhammadhammo uppajjati na maggapaccayā. Ahetukaṃ neva vipākānavipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tīṇi. Vipākañca neva vipākānavipākadhammadhammañca dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati na maggapaccayā. Ahetukā paṭisandhikkhaṇe vipākaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paṭicca tīṇi. Na sampayuttapaccayo. Vipākaṃ dhammaṃ paṭicca, neva vipākānavipākadhammadhammo uppajjati na sampayuttapaccayā. Dve. Vipākā dhammadhammaṃ paṭicca, neva vipākānavipākadhammadhammo uppajjati na sampayuttapaccayā. Dve. Neva vipākānavipākadhammadhammaṃ paṭicca ekaṃ na vippayuttapaccayo. Vipākaṃ dhammaṃ paṭicca vipāko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe vipāke ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā puna dve khandhe paṭicca dve khandhā. Vipākadhammadhammaṃ paṭicca vipākadhammadhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe vipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā puna dve khandhe paṭicca dve khandhā. Neva vipākanavipākadhammadhammaṃ paṭicca neva vipākanavipākadhammadhammo uppajjati navippayuttapaccayā. Arūpe neva vipākanavipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā puna dve khandhe paṭicca dve khandhā bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asayyasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā puna mahābhūte paṭicca kataṭṭha rūpaṃ upādā rūpaṃ. No natthi, no vigatapaccayā. Vipākaṃ dhammaṃ paṭicca neva vipākanavipākadhammadhammo uppajjati no natthipaccayā no vigatapaccayā. Saṅkhittaṃ. Paccayapaccanīyaṃ saṅkhayavāro suddhaṃ. Na hetvā dasa nārammaṇe pañca nādhipatiyā 13 nānantare pañca na samanantare pañca nāññamaññe pañca na upanissaye pañca na purejāte 12 na pacchājāte 13 nāsevane 13 na kamme dve na vipāke pañca nāhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne dve na magge nava na sampayutte pañca na vippayutte tīṇi no natthiyā pañca no vigate pañca. Na hetudukkhaṃ. Na hetupaccayā nārammaṇe tīṇi nādhipatiyā 10 nānantare tīṇi na samanantare tīṇi nāññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte 10 na pacchājāte 10 nāsevane 10 na kamme ekaṃ na vipāke dve nāhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne dve na magge nava na sampayutte tīṇi na vippayutte dve no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Tikaṃ. Na hetupaccayā nārammaṇapaccayā nādhipatiyā tīṇi nānantare tīṇi na samanantare tīṇi puna na kamme ekaṃ na vipāke ekaṃ nāhāre ekaṃ na indriye ekaṃ. Vipākaṃ dhammaṃ sahajāto vipāko dhammo uppajjitvā na hetupaccayaṃ. Na jāne ekaṃ na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte ekaṃ, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi saṅkhittaṃ. Na hetumūlakaṃ yathā kusalattike sajjhāyamaggena gaṇhitaṃ, evaṃ idāpi gaṇhitabbaṃ paccanīyaṃ. Paccayānuloma, paccanīyaṃ hetudukkhaṃ. Hetupaccayānārammaṇe pañca nādhipatiyā 13, nānantare pañca na samanantare pañca, nāññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na purejāte 12, na pacchājāte 13, na āsevane 13, na kamme dve, na vipāke pañca, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no nattiyā pañca, no vigate pañca. Tikaṃ. Hetupaccayārammaṇapaccayā nādhipatiyā pañca, na purejāte pañca, na pacchājāte pañca, nāsevane pañca, na kamme dve, na vipāke dve, na vippayutte tīṇi. Catukkhaṃ. Hetupaccayārammaṇapaccayā adhipatipaccayā na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, nāsevane tīṇi, na kamme dve, na vipāke dve, na vippayutte tīṇi puna. Ekādasakaṃ. Hetupaccayārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā mūlakaṃ saṅkhittaṃ. Purejātapaccayā na pacchājāte tīṇi, nāsevane tīṇi, na kamme dve, na vipāke dve saṅkhittaṃ. Yathā kusalattike anuloma paccanīyagaṇanā gaṇhitā, evaṃ gaṇhitabbaṃ anulomapaccanīyaṃ. Paccayapaccanīyānulomaṃ, na hetudukkhaṃ. Na hetupaccayārammaṇe pañca, anantare pañca, samanantare pañca, sahajāte 10, aññamaññe 10, nissaye 10, upanissaye pañca, purejāte tīṇi. Āsevane dve, kamme 10, vipāke 10, āhāre 10, indriye 10, jhāne 10, magge ekaṃ, sampayutte ekaṃ, vippayutte 10, attiyā 10, nattiyā pañca, vigate pañca, avigate 10. Tikaṃ. Na hetupaccayārammaṇapaccayā sahajāte tīṇi, Ayyavayye dve nissaye tīṇi. Kamme tīṇi vipāke tīṇi āhāre tīṇi indriye tīṇi. Jhāne tīṇi vippayutte tīṇi atthiyā tīṇi avigate tīṇi puna. Sattakaṃ. Na hetupaccayā nārammaṇapaccayā nādhipatiyapaccayā nānantarapaccayā na samanantarapaccayā nāyyameyyapaccayā sahajāte tīṇi nissaye tīṇi kamme tīṇi. Vipāke tīṇi āhāre tīṇi indriye tīṇi jhāne tīṇi. Vippayutte tīṇi atthiyā tīṇi avigate tīṇi saṅkhittaṃ. Yathā kusalaṭṭhike na hetumūlakaṃ gaṇitaṃ evaṃ gaṇitabbaṃ. Yathā kusalaṭṭhike paccanīyānulomaṃ vitthāritaṃ evaṃ idaṃ vitthāretabbaṃ. Paccanīyānulomaṃ paṭicca bāro. Sahajāta bāro. Paccayānulomaṃ vibhaṅga bāro. Vipākaṃ dhammaṃ sahajāto vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ sahajātattayo khandhā, tayo khandhe sahajāto eko khandho. Dve khandhe sahajātā dve khandhā saṅkhittaṃ. Paccayānulomaṃ saṅkhaya bāro. Hetu aterasa puna, avigate terasa puna, paccayapaccanīyaṃ. Vipākaṃ dhammaṃ sahajāto vipāko dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ sahajātattayo khandhā, tayo khandhe sahajāto eko khandho, dve khandhe sahajātā dve khandhā saṅkhittaṃ. Paccayānulomapaccanīyaṃ. Hetupaccayā nārammaṇe pañca puna, na vippayutte tīṇi puna. Paccayapaccanīyānulomaṃ na hetupaccayā ārammaṇe pañca puna, avigate dasa puna, sahajāta bāro. Paccaya bāro. Paccayānulomaṃ vibhaṅga bāro hetupaccayo. Vipākaṃ dhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, tayo khandhe paccayā eko khandho. Dve khandhe paccayā dve khandhā paṭisandhikkhaṇe puna. Vipākaṃ dhammaṃ paccayā neva vipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. vipāke khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vipāke khandhe paccayā ghatattā rūpaṃ puna. Vipākaṃ dhammaṃ paccayā vipāko ca neva vipākanavipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhā khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe puna. Vipākadhammadhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā puna dve khandhe paccayā dve khandhā. Vipākadhammadhammaṃ paccayā neva vipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākadhammadhammo vipākadhammadhamme khandhe paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vipākadhammadhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo ca neva vipākanavipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ neva vipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā neva vipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Neva vipākanavipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā puna mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ upādā rūpaṃ vatthuṃ paccayā neva vipākanavipākadhammadhammā khandhā neva vipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā vipākā khandhā paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paccayā vipākakhandhā neva vipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā vipākadhammadhammā khandhā neva vipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipāko ca neva vipākanavipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthuṃ paccayā vipākā khandhā mahābhūte paccayā Cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vattuṃ paccayā vipākakkhandhā mahābhūte paccayā katattā rūpaṃ nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vattuṃ paccayā vipākadhammadhammā khandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vipākañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā vipākaṃ ekaṃ khandhañca vattuñca paccayā tayo khandhā puna dve khandhe ca vattuñca paccayā dve khandhā paṭisandhikkhaṇe vipākaṃ ekaṃ khandhañca vattuñca paccayā tayo khandhā puna dve khandhe ca vattuñca paccayā dve khandhā vipākañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā vipāke khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vipāke khandhe ca mahābhūte ca paccayā katattā rūpaṃ vipākañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vipākaṃ ekaṃ khandhañca vattuñca paccayā tayo khandhā puna dve khandhe ca vattuñca paccayā dve khandhā vipāke khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe vipākaṃ ekaṃ khandhañca vattuñca paccayā tayo khandhā puna dve khandhe ca vattuñca paccayā dve khandhā vipāke khandhe ca mahābhūte ca paccayā katattā rūpaṃ vipākadhammadhammañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā vipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhañca vattuñca paccayā tayo khandhā puna dve khandhe ca vattuñca paccayā dve khandhā vipākadhammadhammañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā vipākadhammā dhamme khandhe ca mahābhūte ca paccayā. Cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ vipākadhammā dhammañca nevavipākanavipākadhammā dhammañca dhammaṃ paccayā. Vipākadhammā dhammo ca nevavipākanavipākadhammā dhammo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vipākadhammā dhammaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā. Tayo khandhā puna dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Vipākadhammā dhamme khandhe ca mahābhūte ca paccayā. Cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ārammaṇapaccayo. Vipākaṃ dhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā puna dve khandhe paccayā dve khandhā. Paṭisandhikkhaṇe puna vipākadhammā dhammaṃ paccayā vipākadhammā dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vipākadhammā dhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā puna dve khandhe paccayā dve khandhā. Nevavipākanavipākadhammā dhammaṃ paccayā nevavipākanavipākadhammā dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Nevavipākanavipākadhammā dhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā puna dve khandhe paccayā dve khandhā. Vatthuṃ paccayā nevavipākanavipākadhammā dhammo dhammā khandhā nevavipākanavipākadhammā dhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhāyatanaṃ paccayā cakkhuviññāṇaṃ sotāyatanaṃ paccayā sotaviññāṇaṃ ghānāyatanaṃ paccayā ghānaviññāṇaṃ jivhāyatanaṃ paccayā jivhāviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ paccayā kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ paccayā vipāko khandhā vipākā khandhā paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paccayā vipākā khandhā. Nevavipākanavipākadhammā dhammaṃ paccayā vipākadhammā dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthuṃ paccayā vipākadhammā dhammā khandhā vipākañca nevavipākanavipākadhammā dhammañca dhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Cakkhuviññāṇasahagataṃ ekaṃ khandhañca cakkhāyatanañca paccayā tayo khandhā puna dve khandhe ca cakkhāyatanaṃ paccayā dve khandhā. Sota ghāna jivhā kāya vipākaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā puna. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā paṭisandhikkhaṇe vipākaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā puna. Dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā vipākadhammadhammañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā puna. Dve khandhā ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Adhipatipaccayo. Vipākaṃ dhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tīṇi adhipatiyā paṭisandhikkhaṇe natthi. Vipākadhammadhammaṃ paccayā tīṇi nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati adhipatipaccayā. Navipākanavipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā adhipatipaccayā. Nevavipākanavipākadhammaṃ dhammadhammaṃ paccayā nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati adhipatipaccayā. Nevavipākanavipākadhammadhammaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna. Dve khandhe paccayā dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā tayo mahābhūtā puna. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādarūpaṃ vatthuṃ paccayā nevavipākanavipākadhammadhammā khandhā nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā vipākā khandhā nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vatthuṃ paccayā vipākadhammadhammā khandhā nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipāko ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Dhammaṃ paccayā vipākakhandhā mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Nevavipākanavipākadhammadhammaṃ paccayā vipākadhammadhammo ca nevavipākanavipākadhammadhammo ca dhammā uppajjanti Adhipatipaccayā, vatthuṃpaccayā, vipākadhammadhammā khandhā, mahābhūtepaccayā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vipākañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā vipāko dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vipākaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā puna dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Vipākañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā nevavipākanavipākadhammadhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vipāke khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vipākañca nevavipākanavipākadhammadhammañca dhammaṃ paccayā vipāko ca nevavipā